Iya, Mang. Kalau bahan-bahan teh udah beli? Udah, Mang. Tapi baru sedikit. Kalau kurang gimana ya? Nanti beli lagi. Ari kamu teh udah mau pulang, Tis? Iya, Mang. Nanti abis nyelesain ini, saya mau pulang. Tis, buat ongkos. Eh, nggak usah tuh, Mang. Udah ambil. Ya udah tuh, makasih. Ya, besok kalau saya belum pulang, berarti yang ngongkosin kamu istri saya, nya. Ya. Tawarin aja, siapa tahu mau. Oh, ya udah dah kalau begitu. Lo ke pangkalan aja, nanti gua anterin ke rumah dia. Beres, Ji. Dia mau kemari. Dia ngerti batu, Jak? Ngerti, orang dia punya toko dua. Satu di Pasar Pisang, satu lagi di Cikini. Ulu-ulu Bang Ojak, pasti orang itu teh kaya pisannya. Iya. Dia hatam dah kalau soal batu. Ya dah, kalau lu jual dapat gede, gua kasih komisi lo. Alhamdulillah. Ji, saya juga atuh. Lu ngapain? Ulu-ulu Pak Haji, kan saya teh nganter-nganterin atuh. Yang entar juga gua kasih komisi lo. Alhamdulillah. Endo, kemarin gue nonton. Ih, emang situ jadi nonton, Man? Jadi dong, filmnya film zombie. Zombie? Zombie apaan? Ah, nggak gaul lu, Det. Zombie, mayat hidup yang suka makanin orang. Yang begini nih. Nih, nih, nih. Kalau itu malah ketawain gua sih. Eman, itu zombie. Zombie. Iya, zombie. Eh, Man, zombie. Zoom, pakai Z. Dasar katro lo, Bemo. Assalamualaikum. Beni, Neng Desi sama Neng Larasnya belum pulang. Iya udah tahu, Mak. Seperti itu. Udah tahu? Terus ngapain kemari? Biasa. Mau minta izin, Mak. Mau nungguin mereka di sini. Oh seperti itu. Ya. Silakan dah. Terima kasih, Mak. Nunggunya di sini aja, di teras. Oh iya, lupa, Mak. Maaf ya, Mak. Lo sok-sokan, Man. Pakai nonton segala. Mending lo ngerti ceritanya. Bini gua yang ngerti, Det. Lah situ? Kagak. Gua cuma ngeliat orang makan orang doang. Lah, mana Det pulang? Iya, gua malas denger cerita ngaco. Bur! Cang zombie. Lu gak ngajak bini lu nonton, Bro? Istri saya mana mau, Man. Kalau dia itu sukanya dibeliin alat make up. Makanya saya pusing. Pusing kenapa? Anu, Man. Semalam ngambek, minta dibeliin pensil alis. Itu mah gampang, Bro. Lu pakai aja pensil anak SD, sama juga kan? Aduh, geser dong. Ah, iya sorry. Makasih ya Bang. Pikir. Iya cuy, dari tadi minta nggak dikasih. Sorry ya. Kue ini gue simpen buat ntar malam. Ya elah, Pur, kue segala beginian aja. Ngapain sih lu simpen buat ntar malam? Biarin. Ini gue bagi dah. Ayo makan. Nah, jangan. Ya cuy, tahu gitu mending tadi dibagi. Cak. Rasain lo pelit sih. Dada aja lo, Pur. Mau bazir tuh kuenya. Pada mau kemana nih? Mau nonton dong. Duluan ya Kak Cimot. Iya. Duluan ya, Kak Cimot. Masya Allah. Masya Allah. Apa tadi ya? Hah. Lilin, Masya Allah 2 kali ya Allah. Masa sih? Gua kagak percaya. Ulu-ulu babe, batu itu teh dapat dari perut ikan. Segini. Lu kagak percaya amat sih lu. Lu mau saksinya? Uyuy. Ikannya. Ya si Uyuy. Kagak usah. Lagian buat apaan? Kayak ada harganya aja. Sembarangan lu, Im. Si Sodik udah nawar 400.000. Ditambah gorengan 2, Beh. Gua kagak jual. Masa? Bodoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itunya kenapa, Tis? Nggak apa-apa, Mang. Udah pulang? Sengaja saya pulang cepat. Mau lihat progresnya. Oh, barusan saya habis ngukur, Mang. Oh. Terus tadi teh saya udah beli semen, batu, terus sama itu rumput gajah. Rumput gajah? Iya, buat taman. Oh. Mang Atang mau ikut ngukur? Ah, nggak usah, Tis. Kamu aja. Udah tuh. Ya. Maaf, Mang, pegangin. Masuk. Lo kagak boleh begitu. Kalau ada rezeki bagi-bagi, Purno. Purnomo, Jack. Purnomo. Emang susah, Bang, orang kikir buat dibilangin. Iya, betul. Pak Imin. Mimin, Lu gak usah ikut-ikutan lu. Tadi aja gak mau makan makanan gue. Kapan gue ngomong kayak gitu? Dasar lu aja pelit. Pak Imin tukang bohong. Ih, bodo amat daripada lu pelit. Pelit. Iya, betul. Sujono, gak usah ikut-ikutan lu. John, biarin. Udah, ah. Kamu jadi pada ribut sih. Ya. Naik apaan, Wi? Naik angkot, Jak. Mana batu dongengnya, Jak? Ada, ayo gue anterin. Kalau lu pada masih mau berantem, terusin kita. Purnomo! Woi! Apa lu, Pak Imin, Sujono? Mimin! John! Mang, majuan. Ini udah maju, Tis. Dikit lagi. Terus. Jangan dipegangin, atuh. Iya, sok. Terus. Terus. Sampai mana, Tis? Oh, udah. Oh, udah. Udah. Segini aja dulu. Iya, Mang. Kalau bahan-bahan teh udah beli. Udah, Mang. Tapi baru sedikit. Kalau kurang gimana ya? Nanti beli lagi. Hari kamu teh udah mau pulang, Tis? Iya, Mang. Nanti abis nyelesain ini, saya mau pulang. Tis, buat ongkos. Nggak usah tuh, Mang. Udah ambil. Ya udah tuh, makasih. Ya. Besok kalau saya belum pulang, berarti yang ngongkosin kamu istri saya, nya. Ya. Oh iya, Ji. Dapat dari mana, Ji? Percaya kagak percaya, gue dapat dalam perut ikan. Aneh kan, Wan? Masa sih, Ji? Iya. Mancingnya sama gua. Cuma dia yang dapat ikannya. Coba lu cek. Kira-kira bagus nggak batunya? Terus berapa harganya? Iya, Ji. Maaf, Ji. Ini batu biasa, bukan batu berharga.